Құрметті соғыс ардагерлері, алдымызда жеңістің үлкен мейрамы келе жатыр. Осы мейрамдарыңызбен сіздерді құттықтаймыз. Сауық сайран салып жүргеніміздің барлығы осы ардагерлеріміздің арқасы. Ұлы жеңістің ұлы мерекесі құтты болсын. Ал енді осы қуанышқа арнап, Ерементау өңірінде өмір сүрген 1891 жылы туып, 1964 жылы қайтыс болған Бекболат Меркемеледен ұлының жалғыз ұлы соғысқа кетіп оралмағаннан кейін осы Рәшит деген ұлын арнап шығарған «Қайдасың Рәшитім, қайдасың» деген әні бар. Жар болған жанымда жүріп пар болған жүгім салсан көтерер қоспа көркеш нар болған қайдасың Рәшитім қайдасың жалғыз жүрсем серігім Мен сен дүлдүл керегім Қызығыңды көр алмай Қанбай қалдау жерегім Қайдасың, Рәшитім қайдасың Дивана болып ағам жүр Әлсіз ғана шамам жүр Әпілі тәпіл жүгіріп, жас нәрестей балаң жүр, қайдасың, Рәшитім, қайдасың. Қайғылы болып анаң жүр, ойлап сен ай алаң жүр, не болат деп ақыры, Көңілі оның жаман жүр, қайдасың Рәшитім, қайдасың. Десал болып жарың жүр, күнде жылап налып жүр, қызық көрер шағындай, өмірден көңлай қалып жүр, қайдасың. Рәшитім қайдасың Жазып өлең ағам жүр Нөл тиындық бағам жүр Тілеймін саған құлыным Қайда жүрсің аман жүр Қайдасың Рәшитім қайдасың Тілеймін саған құлыным, қайда жүрсің аман жүр, қайдасың, Рәшитім қайдасың.